Swastiastu. Rahajeng semeng para raka rai dan sahabat budaya sami. Inggih suksma sampun milih acara puniki dumugi para raka rai sami becik. Sadurung titiang nglanturang acara puniki sané pinih kapertama inggih wénten kendang menawi wénten jasayang. Inggih wastan titiang Agastya lan semeton titiang. Titiang Tania. Titiang Kayana. Titiang Fanya. Malih ring acara Kuning Bali Pop. Suksma sampun setata ngamolihang acara puniki. Dumugi semeton sami prasida ngamolihang rasa galah tur semangat antuk tembang pop sané kabakta. Patut pisan, mangda semeton sami nénten malih saluran sané lianan malih. Santukan acara puniki pacang kabaos ring obrolan sané becik miwah tembang-tembang pilihan. Antuk punika, majeng raka rai sinareng sami sampun susatya nyarengin titiang lan semeton titiang sami. Malih jebos, pacang kasanggra ring pesawat telepon 081 234 567 8910. Om Swastiastu. Tiang Kirani saking Bali, tiang puniki request lagu Ku Tangan Tengah. Lagu puniki tiang persembah ring kelas tiang, mangda kompak terus. Inggih suksma Kirani sampun request lagu. Sané mangkin pirengang tembang sané ka-request olih Kirani pinaka pangiring ring sekolahnyané. Mangda sami mireng tur nikmatin lagu request kapertama, dumugi nambah semangat ring semeton sami. Wah, becik pisan nika laguné nggih. Matur suksma pisan maring Kirani sampun ngirim requestané. Majeng ring semeton sami yén wénten request tembang malih raris sanggra ring pesawat. Pesawat telepon 081 234 567 8910. Om Swastiastu. Nggih. Tiang Wahyu saking Gianyar. Tiang jagi nge-request lagu Satu-Satu Aku Sayang Ibu. Tiang nge-request lagu anggén keluarga tiang ring jero. Inggih, suksma Wahyu sampun nge-request. Sané mangkin pirengang tembang sané ka-request olih Wahyu. Pinaka pangiring-iring ring para semetonnyané sané setata mapitulung. Mangda pesan sané kaatur antuk lagu puniki prasida karesepang ring semeton sami nggih. Inggih sinampura semeton sami sané mangkin kawéntenan jeda risampun iklan puniki. Inggih semeton raka rai lan sahabat budaya, malih-malih sareng titiang, Kuning Bali. Lan sampun puniki lagu request kaping kalih. Request pirengang. Wah, nénten krasa nggih acara sampun rauh ring pamuput nggih semeton. Nggih, matur nggih, matur suksma ring para pamiarsa sané sampun ngirim tur ngirim request lagu. Mugi iraga prasida patepang malih ring acara selanturipun. Nunas sinampura, titiang nunas sinampura. Inggih, titiang Agastya selaku MC 1. Titiang Tania selaku MC 2. Tiang Kayana selaku MC 3. Titiang Tania selaku MC 4. Tiang Rahman pembawa iklan. Tiang Wahyu sebagai perequest lagu. Tiang Kirani sebagai perequest lagu. Tiang Jafira sebagai sound rumah. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.